Pamiarsa, akéh sokongan saking krama, mangda pemerintah digelis ngwentuk Komisi Nasional Disabilitas, sané kantos mangkin durung sida mamargi, mawinan kantun ngarepin pikobet ring panyayup komisi punika. Menteri Sosial taler mapangapti Komisi Nasional Disabilitas mangda kasayup olih Kementerian Sosial. Ngarepin pikobet indik disabilitas ritepengan sakadi mangkin, ring Indonesia kakantenang durung mamargi becik. Parindikan punika kacihnayang ring kawéntenan pamargin diskriminasi majeng para penyandang kaum disabilitas, mawinan durung sida ngamolihang hak pinaka warga negara. Sakadi ring kawéntenan perkara penolakan kaum difabel saking makudang sekolah sajebag Indonesia. Manut pikobet punika, nabdabin sokongan saking krama antuk ngwentuk Komisi Nasional Disabilitas. Tiosan punika Mensos Agus Gumiwang Kartasasmita maosang, paiketanipun taler nyokong ring pawentukan Komisi Nasional Disabilitas, nanging kantun ngrerehang genah anggén nyayubin komisi inucap. Mensos taler nureksain, komisi punika mangda kasayup olih Kementerian Sosial. Krama penyandang disabilitas taler mapangarsa mangda Komisi Nasional Disabilitas kasayubin olih Kemenkumham. Parindikan punika taler manut Mensos, kantun kapialangin sangkaning PP indik Komisi Disabilitas durung sida kamedalang. Kalau itu yang bisa saya sampaikan adalah, masih perlu dicari jalan keluar, harus dicocokkan antara yang ada di dalam draft undang-undang itu sendiri, bukan draft, ya, yang ada dalam materi undang-undang itu sendiri, dengan keinginan dari publik. Ya, karena penempatan dari Komisi Disabilitas itu ada beberapa opsi, ada beberapa alternatif. Nah, ini yang terus-menerus harus kita, apa namanya, kita cari jalan keluar. Pada dasarnya peraturan pemerintah mengenai itu sebetulnya sudah siap, cuman hanya masalah di mana ditempatkan Komisi Penyandang Disabilitas itu, apakah di bawah Kementerian Sosial, yang seharusnya menurut pandangan kami di bawah Kementerian Sosial, tapi yang kami pahami, teman-teman dari disabilitas justru menganggap bahwa keberadaan dari komisi ini tidak relevan kalau ada Kementerian Sosial. Teman-teman dari penyandang disabilitas, ini sengaja ya saya buka ya, mereka menganggap bahwa keberadaan komisi lebih baik ada di bawah Kementerian Hukum dan HAM. Nah, itu yang isu yang kenapa selama ini PP itu tidak bisa pernah, apa namanya, terbit, karena masalah di mana ditempatkan komisi itu. Oke? Sakadi kauningin, kawéntenan ring makudang organisasi penyandang disabilitas mapangapti majeng pemerintah miwah legislatif antuk digelis ngwentuk Komisi Nasional Disabilitas. Kaptiang malarapan kawéntenan lembaga inucap sida antuk nampek makasami hak difabel. Tiosan punika, pemerintah manut Undang-Undang Nomor 8 warsa 2016 indik penyandang disabilitas, negara setata mautsaha antuk nagingin hak-hak disabilitas. Karencanayang ring panguntat warsa 2019, pemerintah sida nyiagayang panyayup hukum antuk Komisi Nasional Disabilitas utawi ngicénin pamargi indik pikobet inucap. Saking Jakarta, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa nguningayang.